La porte de la chambre claqua avec une violence qui fit trembler les murs de l'appartement haussmannien. Amaury, figé sur son lit, sentit son cœur s'arrêter net quand Benjamin, son colocataire hétéro depuis 2 ans, se rua vers lui, les yeux rougis par les larmes. « Je ne peux plus faire semblant. Amaury !» hurla Benjamin. Sa voix brisée comme un verre éclaté sur le parquet. Amaury recula instinctivement contre la tête de lit. Son esprit en tumulte. Comment en était-il arrivé là? Lui, le graphiste parisien discret, amoureux en secret de ce rugbyman bourru aux allures de cow-boy américain transplanté en France, avait toujours gardé ses sentiments enfouis. Benjamin, avec ses blagues grivoises sur les filles et ses soirées arrosées, représentait l'interdit absolu. Pourtant, ce soir-là, sous la pluie battante de novembre qui martelait les fenêtres du quartier Montparnasse, tout basculait. L'histoire avait commencé innocemment. 2 ans plus tôt, Amaury, fraîchement diplômé de l'école des Beaux-Arts, cherchait un coloc pour partager les frais exorbitants d'un 2 pièces dans le 14e arrondissement. Benjamin, un expatrié américain de 28 ans, ingénieur en informatique venu à Paris pour un contrat chez une start-up tech, avait répondu à l'annonce sur Le Bon Coin. « Je suis clean. Je paie à l'heure. Et je cuisine des burgers comme personne. » avait-il écrit dans son message, avec un emoji de drapeau étoilé. Amaury avait ri, imaginant un Yankee bruyant. Mais l'entretien s'était bien passé. Benjamin était grand, musclé, avec un sourire éclatant qui rappelait les pubs pour dentifrice aux États-Unis. Ses cheveux blonds coupés courts, son accent traînant quand il mélangeait anglais et français, tout en lui évoquait cette Amérique dynamique, optimiste, presque mythique. Les premiers mois furent une cohabitation harmonieuse. Amaury, 26 ans, introverti et sensible, passait ses journées à dessiner des logos pour des clients freelance, tandis que Benjamin codait furieusement sur son MacBook, écoutant du hip-hop à fond. Ils partageaient des dîners improvisés, des tacos que Benjamin préparait avec une sauce piquante importée de Californie, ou des croque-monsieur qu'Amaury maîtrisait à la perfection. Les soirées cinéma devinrent rituels ou des blockbusters hollywoodiens pour Benjamin, des films d'auteurs français pour Amaury. C'est lors d'une de ces soirées, devant Brokeback Mountain, que le premier malaise s'installa. Benjamin avait ri nerveusement à la fin, c'est cow-boy. C'est pas mon truc. Mais c'est bien fichu. Amaury avait souri. Mais intérieurement, son cœur s'était serré. Il savait depuis l'adolescence qu'il était gay. Mais il n'en avait jamais parlé à Benjamin, craignant de briser l'équilibre. Au fil du temps, des signes subtils apparurent. Benjamin, qui sortait avec des filles rencontrées sur Tinder, rentrait parfois ivre, s'effondrant sur le canapé. Une nuit, après une rupture brutale avec une certaine Sophie, il avait titubé jusqu'à la chambre d'Amaury. « Mec, je peux dormir ici? Le canapé est trop dur. » Amaury avait acquiescé, le cœur battant. Benjamin s'était glissé sous les couvertures, ronflant presque aussitôt. Amaury n'avait pas fermé l'œil, sentant la chaleur du corps de l'autre contre le sien. Ce fut la première fois, mais pas la dernière. Benjamin prétextait toujours une excuse, « J'ai froid. J'ai fait un cauchemar. Juste pour ce soir. » Amaury se convainquit que c'était innocent. Un rituel amical à l'américaine, où les mecs n'ont pas peur du contact physique. Mais les doutes grandissaient. Benjamin, avec son éducation conservatrice du Midwest, parlait parfois de son enfance à Chicago, de son père militaire qui détestait les PD, comme il disait crûment.
Amaury se taisait, rongeant son frein. Pourtant, il y avait ces regards prolongés, ces touches accidentelles qui duraient un peu trop. Lors d'un voyage à la Côte d'Azur pour un week-end entre potes, Benjamin avait insisté pour partager une tente. Comme des scouts, vieux, avait-il lancé. Sous les étoiles, leur corps s'était frôlé. Et Amaury avait perçu une tension électrique. De retour à Paris, l'ambiance changea. Benjamin devint plus distant, multipliant les sorties, comme pour fuir quelque chose. Puis vint la trahison. Un soir, Amaury rentra plus tôt d'un rendez-vous client et surprit Benjamin au téléphone. Ouais. C'est juste un colloque gay. Rien de plus. Je le supporte parce que l'appart est cool. Les mots poignardèrent Amaury comme une lame. Il s'enferma dans sa chambre, les larmes coulant silencieusement. Benjamin, hétéro pur jus, le voyait comme un PD tolérable. Pas plus. Le lendemain, Amaury décida de partir. Il trouva un studio à Belleville, prépara ses affaires en secret. Mais Benjamin, sentant le vent tourner, confronta Amaury. Qu'est-ce qui se passe? Mec? Amaury explosa, j'en ai marre de tes jeux. Tu te glisses dans mon lit. Tu me touches. Et après tu me traites comme un fric au téléphone? Benjamin blêmit. Ce n'était pas ce que tu crois. J'étais bourré. Je parlais à un pote con. Mais le mal était fait. Amaury boucla sa valise, le cœur en miettes. C'est alors que Benjamin le retint par le bras. Attends. Je ne sais pas ce qui m'arrive. Depuis que je suis ici, en France, tout est différent. L'Amérique m'étouffait avec ses normes. Ici, je respire. Et toi? Toi, tu me fais douter de tout. Amaury s'arrêta net. Était-ce une confession? Benjamin, les yeux baissés, murmura, j'ai peur. Amaury. Peur de ce que je ressens. Ce fut le début d'une danse hésitante. Ils parlèrent des heures. Benjamin avouant ses confusions, une enfance répressive. Des attirances refoulées. Amaury, prudent, offrit son écoute. Les nuits partagées devinrent conscientes. Tendres. Un baiser volé sous la pluie. Un câlin prolongé devant la scène. Mais le passé rattrapait Benjamin. Son ex, une Américaine venue le visiter, sema le doute. Tu es hétéro. Ben. C'est juste une phase parisienne. Benjamin, tiraillé, céda une nuit, couchant avec elle dans l'appart. Amaury, rentrant à l'improviste, les surpris. La trahison fut dévastatrice. Amaury s'enfuit, errant dans les rues de Paris, le cœur brisé. Benjamin le poursuivit, criant son nom sous l'averse. Je suis désolé. C'était une erreur. Mais Amaury, blessé, refusa de pardonner. Les semaines suivantes furent un tourbillon de solitude. Amaury se noya dans le travail. Benjamin dans l'alcool. Pourtant, l'amour persistait. Comme un feu couvant. La réconciliation fut lente. Comme un puzzle reconstitué pièce par pièce. Amaury, réfugié chez un ami à Montmartre, recevait des messages quotidiens de Benjamin, je pense à toi. Laisse-moi une chance. Au début, il les ignorait. Mais la douleur de l'absence grandissait. Paris. Sans Benjamin.
perdait son éclat. Les cafés où il riait. Les promenades le long du canal Saint-Martin. Tout rappelait leur complicité. Un soir, Amaury céda. Il répondit, « Viens me chercher. » Benjamin surgit sous la pluie. Comme dans un film romantique. Ils marchèrent des heures. Parlant de tout, des peurs de Benjamin. De son coming out intérieur. De l'influence américaine qu'il avait formatée. Chez moi. Être gay. C'est la fin du monde. Mais ici, en France, avec toi, c'est le début d'un autre. Amaury, ému, l'embrassa sous un réverbère. Ce fut le premier vrai baiser. Chargé d'émotions refoulées. De retour à l'appart. Leur relation évolua. Benjamin, maladroit mais sincère, apprenait à exprimer ses sentiments. Ils cuisinaient ensemble. Benjamin tentant des recettes françaises maladroites. Amaury riant de ses échecs. Les nuits étaient passionnées. Un mélange de tendresse et de découverte. Benjamin, avec son corps athlétique forgé par le rugby, enveloppait Amaury comme un bouclier. « Je t'aime, mec » murmura-t-il un soir. Les mots sortant enfin. Mais les conflits surgissaient. Benjamin, encore en proie à ses démons, recevait des appels de sa famille. Son père, un vétéran conservateur, pressé pour un retour aux USA. Trouve une fille bien. Fils. Pas ces conneries européennes. Benjamin cachait leur relation. Mentant lors des Skype. Amaury, sentant la duplicité, s'énervait. Tu as honte de moi. Une dispute éclata. Benjamin claquant la porte. Il disparut 2 jours. Rentrant penaud. J'ai besoin de temps. La trahison refit surface quand Amaury découvrit des messages sur le téléphone de Benjamin. Une ancienne flamme américaine, venue à Paris pour un congrès, l'avait contacté. On pourrait se revoir. Pour vieux temps? Benjamin avait répondu, peut-être. Amaury, furieux, confronta son amant. Tu joues sur 2 tableaux? Benjamin jura que c'était innocent. Mais le doute s'installa. Leur amour, si neuf, vacillait sous les vents de l'insécurité. Pour se ressouder, ils partirent en week-end à Normandie. Les falaises d'Étretat, battues par les vagues, devinrent le décor de confessions intimes. Benjamin parla de son adolescence. Des vestiaires où il réprimait ses regards sur les garçons. J'ai toujours su. Au fond. Mais l'Amérique ne pardonne pas. Amaury, compatissant, partagea ses propres luttes, le coming out à ses parents français. Plus libéraux mais pas sans heurts. Sous le ciel gris. Ils firent l'amour dans une chambre d'hôte, scellant un pacte de vérité. De retour, la vie reprit. Plus forte. Benjamin quitta son job pour un poste plus flexible, permettant de s'impliquer dans des associations LGBT parisiennes. Amaury l'accompagna à sa première Pride. Où Benjamin, masqué au début, finit par enlacer Amaury publiquement. « Je suis fier de nous », dit-il, les yeux brillants. Pourtant, le destin frappa. Benjamin reçut une offre irrésistible, un poste de rêve à San Francisco. Avec un salaire doublé. C'est l'opportunité de ma vie. Amaury. Mais je ne partirai pas sans toi. Amaury. Ancré à Paris. Hésita. Son travail freelance. Sa famille. Tout le retenait. La discussion vira au drame.
Tu choisis ta carrière sur nous, accusa Amaury. Benjamin. Déchiré, c'est pour notre avenir. La séparation sembla inévitable. Benjamin prépara ses valises. L'appart se vida de sa présence. Amaury, seul, erra dans les rues, revisitant leur lieu préféré. Un soir, il trouva une lettre glissée sous la porte, « Je t'aime plus que tout. Viens avec moi. » Mais Amaury, fier, refusa. Benjamin partit, laissant un vide abyssal. Les mois suivants furent un calvaire. Amaury datait sporadiquement. Mais rien ne comblait le manque. Benjamin appelait. Suppliant. Paris sans toi n'est rien. Mais l'Amérique m'appelle. Finalement, Amaury céda à l'évidence, l'amour vrai transcende les frontières. Il vendit ses affaires, obtint un visa et vola vers San Francisco. L'arrivée en Amérique fut un choc culturel. San Francisco, avec ses collines escarpées et son brouillard mystique, contrastait avec le charme ordonné de Paris. Benjamin l'attendait à l'aéroport, les bras ouverts. Leur étreinte fut passionnée, effaçant les mois de séparation. « Bienvenue chez nous », murmura Benjamin, son accent américain plus prononcé que jamais. Ils s'installèrent dans un loft à Castro, le quartier gai emblématique. Amaury, graphiste talentueux, trouva vite des clients dans la Silicon Valley. Benjamin, promu, travaillait sur des projets innovants. Leur vie devint un mélange franco-américain, croissant le matin, burger le soir, promenade main dans la main sous les eucalyptus. Benjamin, libéré des chaînes familiales, assumait pleinement son orientation. Il présenta Amaury à ses amis comme « mon partenaire ». Un mot qui sonnait comme une victoire. Mais les ombres persistaient. La famille de Benjamin, apprenant la vérité via les réseaux, réagit violemment. Son père coupa les ponts, « Tu n'es plus mon fils ». Benjamin, effondré, trouva solace dans les bras d'Amaury. « Grâce à toi, je suis moi-même. » Amaury, de son côté, luttait avec le mal du pays. Paris lui manquait, les boulangeries, les musées, les amis. Des disputes éclataient sur des détails, la nourriture trop sucrée, le rythme effréné. L'Amérique est trop grande, trop impersonnelle, se plaignait Amaury. Une trahison inattendue surgit. Lors d'une soirée d'entreprise, Benjamin, ivre, flirta avec un collègue. Amaury, présent, vit rouge. « C'est quoi ça » hurla-t-il en rentrant. Benjamin minimisa, juste du fun. Rien de sérieux. Mais pour Amaury, c'était la goutte d'eau. Il fit ses valises. Billet retour en main. Je rentre à Paris. Seul. Benjamin, paniqué, le supplia. Ne pars pas. J'ai merdé. Mais je t'aime. Une nuit entière de discussions suivit. Larmes et cris mêlés. Benjamin avoua ses peurs, j'ai toujours fui l'engagement. Mais avec toi, je veux changer. Amaury, touché, pardonna. Mais posa des conditions, thérapie de couple. Transparence totale. Ils consultèrent un thérapeute à Haight-Ashbury. Un hippie reconverti qui les guida vers l'introspection. Benjamin explora ses traumas américains. Amaury ses insécurités françaises. Leur lien se renforça, devenant plus profond. Ils adoptèrent un chien. Un labrador nommé Liberty. Symbole de leur nouvelle vie.
Le Haut-Trao vint lors d'un voyage à Chicago pour affronter la famille de Benjamin. Le père, rigide, refusa d'abord de les recevoir. Mais la mère, plus ouverte, organisa une rencontre. Autour d'une table chargée de hot-dogs et de bière. Les tensions explosèrent. « Tu es une honte », tonna le père. Benjamin, fort d'Amaury à ses côtés, répondit « Non. Papa. La honte, c'est de rejeter son fils pour qui il aime. » Amaury, en français impeccable, ajouta « L'amour n'a pas de frontières, ni de genre. » Le père claqua la porte. Mais la graine était semée. Des mois plus tard. Un appel surprise, je veux comprendre. La réconciliation familiale fut graduelle. Humaine. De retour à San Francisco. Leur amour fleurit. Amaury exposa ses œuvres dans une galerie. Benjamin le soutenant fièrement. Ils se marièrent lors d'une cérémonie intime sur la plage de Baker Beach, avec la Golden Gate en toile de fond. Je te promets l'éternité, jura Benjamin. Mais la vie, imprévisible, testa leur union. Amaury tomba malade. Un cancer diagnostiqué tôt. Benjamin, paniqué, quitta son job pour s'occuper de lui. Les chimios, les nuits blanches, forgèrent leurs liens en acier. Tu es mon héros, murmurait Amaury. Faible mais souriant. Guéri. Amaury revint à la vie avec une vigueur renouvelée. Ils décidèrent d'adopter un enfant. Un petit garçon d'origine mexicaine nommé Lucas. La famille s'agrandit. Mélange de culture, français à la maison. Anglais dehors. Amour partout. Pourtant. Un dernier conflit, Benjamin reçut une promotion à New York. C'est l'occasion ultime. Amaury, attaché à la côte ouest, résista. Des nuits de débat suivirent. Mais l'amour prévalut. Ils déménagèrent ensemble, embrassant le changement. New York fut un tourbillon. L'énergie frénétique de Manhattan contrastait avec la sérénité californienne. Leur appartement à Brooklyn offrait une vue sur l'Empire State Building, illuminé comme un phare d'espoir. Lucas, leur fils adoptif de 5 ans, s'adaptait vite, babillant en franglais. Benjamin, dans son nouveau rôle chez une firme tech géante, excellait. Amaury, inspiré par la ville, créa une série de graphismes urbains qui firent sensation. Mais les vieux démons ressurgirent. Benjamin, stressé par le travail, renoua avec d'anciens amis hétéros, multipliant les sorties. Amaury, occupé par Lucas, se sentait négligé. Une nuit, Benjamin rentra tard, sentant l'alcool. J'ai vu mon ex. Celle de Paris. Amaury explosa, encore une trahison. Benjamin jura innocence, juste un verre. Pour clore le chapitre. Le doute s'insinua, empoisonnant leur quotidien. Amaury, paranoïaque, vérifia le téléphone de Benjamin, découvrant des messages ambigus. Tu me manques parfois. La confrontation fut violente. Benjamin, acculé. Avoua, j'ai des doutes. Être gay. Père. Tout ça. C'est trop. Amaury, dévasté, prit Lucas et partit chez des amis. La séparation fut un gouffre. Benjamin, seul dans l'appart vide, réalisa l'ampleur de sa perte. Il consulta le thérapeute seul, affrontant ses peurs profondes, l'homophobie internalisée, la pression américaine du succès.
Amaury. De son côté. Lutter pour Lucas. Expliquant, Papa Ben est en voyage. La rédemption vint lors d'un appel désespéré. Reviens. S'il te plaît. Je suis prêt à tout changer. Amaury. Prudent. Accepta une rencontre au Central Park. Sous les arbres automnaux. Ils parlèrent des heures. Benjamin pleura, j'ai eu peur de l'engagement total. Mais sans toi. Je suis rien. Amaury. Ému. Pardonna, on recommence. Mais avec des règles. Ils reconstruisirent. Pierre par pierre. Benjamin quitta son job stressant pour un poste plus équilibré. Ils s'impliquèrent dans des groupes de soutien pour couples LGBT. Aidant d'autres à naviguer les eaux troubles. Lucas. Témoin innocent. C'est là leur union par ses rires. Le climax émotionnel survint lors d'un voyage en France pour les fêtes. À Paris. Chez les parents d'Amaury. Benjamin demanda la main d'Amaury officiellement à un remariage symbolique. Devant la tour Eiffel scintillante. Il s'agenouilla, épouse-moi encore. Pour l'éternité. Amaury. Larmes aux yeux. Accepta. De retour à New York. Leur vie trouva un équilibre. Amaury publia un livre illustré sur leur histoire. Un témoignage poignant mêlant romance et résilience. Benjamin. Fier. Le promut sur les réseaux. Leur amour. Forgé dans le feu des épreuves. Devint un phare pour d'autres. Mais la vie. Cruelle. Frappa à nouveau. Lucas tomba malade. Une leucémie. Les hôpitaux devinrent leur quotidien. Benjamin et Amaury se relayant au chevet. On va s'en sortir. Jurait-il. Les traitements. Coûteux. Les ruinèrent. Mais des amis organisèrent une cagnotte. La communauté LGBT se mobilisa. Rappelant la force de la solidarité. Guéri. Lucas rentra. Plus fort. Cet épisode les unit définitivement. Benjamin. Transformé. Devint militant pour les droits des familles queer. Amaury. Artiste engagé. Illustra des campagnes. Les années passèrent. Leur amour mûrissant comme un vin français. Ils célébrèrent leurs 10 ans à Paris. Revisitant l'appart de Montparnasse. Tout a commencé ici, murmura Benjamin. Glissant dans le lit d'Amaury. Sans faire semblant. Le temps fila, emportant avec lui joie et peine. À 50 ans. Amaury et Benjamin. Cheveux grisonnants. Regardez Lucas. Maintenant adulte. Partir pour l'université. Leur maison à Brooklyn. Remplie de souvenirs. Témoigner d'une vie riche, photos de voyage. Dessin d'Amaury. Trophée de Benjamin. Les conflits passés semblaient lointains. Mais pas oubliés. Ils en parlaient souvent. Riant de leurs erreurs juvéniles. J'étais un idiot hétéro refoulé. Plaisantait Benjamin. Amaury souriait, et moi. Un romantique naïf. Une dernière épreuve surgit, la santé de Benjamin déclina. Un cœur fatigué par le stress accumulé. Hospitalisé. Il murmura à Amaury, merci pour tout. Tu m'as libéré. Amaury. Veillant jour et nuit. Répondit, on s'en sortira. Comme toujours. La guérison fut lente. Mais victorieuse. Benjamin. Rétabli. Proposa un nouveau départ, une retraite en Provence. Mélange de France et d'Amérique dans leur cœur. Ils vendirent tout, s'installant dans une villa aux lavandes odorantes. Lucas les visitait. Amenant sa propre famille.
là, dans le soleil du midi. Leur amour atteignit sa plénitude. Des promenades main dans la main. Des dîners sous les étoiles. Des rires partagés. Benjamin écrivit ses mémoires. Un récit humain d'un Yankee devenu libre grâce à l'amour. Amaury l'illustra. Leur œuvre commune touchant des milliers. Le dénouement fut poétique. Assis sur une terrasse face à la mer, Benjamin serra la main d'Amaury. Si c'était à refaire, je me glisserais dans ton lit 1000 fois. Amaury, ému, répondit, et moi. Je t'accueillerai sans hésiter. Leur histoire, KCH teen et romantique, se termina sur une note nanvéenne, l'amour triomphe des barrières. Qu'elles soient culturelles, sexuelles ou personnelles. Dans un monde divisé, leur union rappelait que la vulnérabilité forge les liens les plus forts. Et ainsi, sous le ciel français, deux âmes fusionnèrent pour l'éternité.